שטייען אין אזעלכע הויכע הויכע שעה'ן וואס אונז האבן דאך נישט קיין השגה צו דאס הייסט דער בית אהרן ברענגט פתח ואמר עיקר הנס בשמיני זאגט אוודאי איז אלע זיבן און ביינאכט מ'האט אלע זעהן די ניסים איז געווען אלע זיבן טעג אבער די וועלט זאגט די נס איז איבער די וועלט וויסן געפינט זיך יעצט איבער די וועלט. איבער די וועלט וואס איז באקאנט וואס אלע ווייסן וואס שטייט אין הייליגער ריזשינער אז די וואס צדיקים פועל'ן ראש השנה יום כיפור געווען א פראסטער פשוט'ער איד פועל'ן זאת חנוכה וואס איז פארוואס קיין פשוט'ער איד ווייל א צדיק דארף אראפברענגען עפעס נפלאות ישועות רפואות למעלה מדרך הטבע די למטה דארף אראפברענגען דארף עס אראפברענגען פון עפעס א עולם יעצט איז א דור הנפלאות אויף די דיעה פועל ווי אזוי זיך אביסל אנגעהויבן זיי זאגן אז זיך ישועות פועל רפואות און מסירות א דור הנפלאות איז אכט צו יעצט דא ווי דער רב שמחה געשריגן די הוצאות וואלגערן זיך אויף די וועלט מ'דארף זיך כאפן ס'דרייט זיך דא א דור הנפלאות איז דא דערפאר איז וואס די צדיק פועלט שוין יום כיפור קען יעדער איד פועל'ן רבותי זאל מען זיך אריינכאפן די שעה'ן אוי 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 ווי דאס בלייבט אויף א גאנץ יאר ווי אזוי האט ער געזאגט לשנה אחרת כל זמן אבער די מציאות איז געווען א אנדערע יאר מ'האט עס אויסגענוצט אויסנוצן מיט א געשריי דאס איז פועל'ן נפלאות פועל'ן די גרעסטע נפלאות וואס אידן קענען פועל'ן יעצט דורך די גרעסטע זמנים זאגט מען פונעם ערשטן רבי שלמה'לע באבובער ער זאגט מאת השם עושה זאת. מאת השם עושה זאת היא נפלאות בעינינו. מאת השם עושה זאת ער וואס ער זאגט רבותי יעצט איז יעצט איז די זמן אפלאזן אלע אלע נארישקייטן מיט אלע שפילעכלעך יעצט אפלאזן ווייל ער האט געזאגט מאת השם עושה זאת דער זאת חנוכה איז א מתנה פונעם רבונו של עולם היא נפלאות בעינינו מ'זאל קענען זען נפלאות מיט די אויגן מ'זאל קענען זען נפלאות מיט די אויגן דאס איז די זמן פון זאת חנוכה מאת השם עושה זאת היא נפלאות בעינינו קענען זען נפלאות מיט די אויגן נישט דארפן גלייבן זיך כאפן נפלאות. פריער גערעדט מיט א פריער גערעדט מיט א א מיידל פון צוואנציג יאר פון נישט ווייט פון דא דא אין געגנט צוריקגעקומען פון א דאקטאר מיט איר געזאגט א מעשה פון דריי טעג אבער די נפלאות יעצט ביינאכט אלץ געקומען און יעדער איינער אלץ אויסמעקן חברה יעצט איז נפלאות און ווער רעדט אז ס'זאל נישט געשען קיין זעלכע זאכן אבער מאת השם עושה זאת איז דער זאת חנוכה מתנה און נפלאות בעינינו אויסנוצן גרויסע זמנים. ס'איז ידוע אז דער גאון איז געווען דער סטוטשינער האט געזאגט ער האט עס געהערט פון ער האט עס געהערט פונעם אלטן אידן אליינס פון אלטן ס'איז געווען דא א אלטע איד וואס איז געווען א אייניקל פון ר' ברוכ'ל גארליצער ר' ברוכ'ל גארליצער איז געזעצן ביים סדר און דער דער אלטיטשקע איז געווען דעמאלטס א אינגל פון אכט יאר און ר' ברוכ'ל גארליצער זיצט ביים סדר און ער זאגט און ער זאגט דעם עולם אז זרוע איז אותיות זרע ס'איז מסוגל לזרע של קיימא. און אזוי דעם אלטישקע געווען א אינגל פון אכט יאר, רופט אים ער וויל אים געבן דעם זרוע. א אינגל פון אכט יאר, ער וויל נישט, וויל נישט. האט געבן, ער וויל אים געבן, ער וויל נישט. האט זיך ר' ברוכ'ל גאלדצער אויפגעהויבן, ער וויל אים גיין געבן דעם זרוע, ער איז אנטלאפן, א אינגל. ער איז אים נאכגעלאפן, ער איז אנטלאפן. זאגט דער אלטיטשקער, אז ביז היינט האט ער חרטה אויף דעם, פארוואס? ווייל ער האט נישט קיין קינדער. רבותי דאס איז נישט קיין משל דאס איז א מעשה דער רבונו של עולם קומט דא אראפ יעצט למטה מעשרה צו אונז ער זאגט די פלאות דרייט זיך זיי נישט קיין קליין אינגל זיי נישט קיין דער ערענע געווען א קליין אינגל אבער דו ווייסט יא וואס טוט זיך גיב א געשריי א שפרינג מיט א טאנץ וקודם והלל והודאה ביז דא פועל'ן די ניסים ונפלאות גיב זיך א גוטן שאקל איר ווייסט פארוואס דער אינגל די אלטיטשקע פארוואס איז ער פארוואס איז ער אנטלאפן ווייל ער האט נישט געוואוסט וואס ס'ווארט אים ווען ער ווייסט וואס ס'ווארט אים וואלט ער נישט אנטלאפן קיינער ווייסט נישט וואס ס'ווארט קיינער ווייסט נישט וואס ס'ווארט אים די אייבערשטער האט געגעבן א זיס יאר פון נפלאות אבער זיך געבן אביסעלע א שאקל איה בפירות עיני עמך מ'קען פועל'ן נפלאות רבותי ס'וואלגערט זיך אויף דער ערד ווי זאגט דער דער ישמח ישראל ער זאגט פתוחי עינינו מראות כי כסיל לא יבין הזאת ס'איז נעבעך א כסיל ווייל יעצט איז אלץ אפן אלע ניסים יעצט אפן שמיני שבשמינית ס'איז נישטא וואס דו קענסט נישט נאר זאגט ער אונז זעמער נעבעך ליידער כסיל לא יבין הזאת אבער לי חכמי ישכילי זאת און בזאת אני בוטח. שכינה הקדושה מיט אונז. ווי האט ער געזאגט דער שפת אמת פארוואס מיר פאלן חנוכה פרשת מקץ? ווייל פרעה ווייל יוסף הצדיק האט געווארנט פרעה און זאגט דער שפת אמת יא פרעה איז שנורא וחכם עס קומט יעצט שבע שנות שבע. שפעטערע שנות פאק איין אין די שנות העשרה פאק איין פאק זיך איין מיט די גוטן טאג דו קענסט אויספועל'ן גיב א גוטן געשריי גיב א גוטן געשריי והיה כי יצעק אלי היום על צרותי נדע. זאת חנוכה, א מענטש קומט טראכט ער נעכטן, אוי, ס'איז אריבערגעלאפן א חנוכה, די חנוכה אריבערגעלאפן, נו בארואיג זיך, זאת חנוכה, יעצט איז די עיקר, יעצט! זאת! יעצט קענסטו זען מיט די פינגער זאת די נפלאות, אבער זאלסט געדענקען אז זאת חנוכה דאס איז דאס, ממילא יודע כל הנסתרות. געהאט א זעכציג. פארוואס? דער זרע שמשון האט מורא'דיג געוואלט ווייל אין יעדן נס איז באהאלטן נאך א נס, ווען דו דאנקסט אויף דעם נס גייט ארויס די צווייטע נס. פאר דערפאר ביי ברכת הגומל מען זאגט אים מי שגמרך כל טוב יגמרך כל טוב סלה. פארוואס? ווייל אין יעדן נס די מילי איז אויך נס. ווען דו דאנקסט שפרינגט יעצט אויס פון ניסים, אוו א ים פון ניסים גייט ארויף צוריק. איי נו! שיוסטאן איר זינגט עס מיט א ניגון פון אידיש, איר קענט שיין שמעליש. ס'גוט. ס'גוט, ס'גוט. אזוי קוקט עס אויס חברה. ווייסט איר דען שוין נישט זאגן די בעל הסולם לייגט א מינוט קאפ בחורים אינגעלייט לייגט א מינוט קאפ פארשטיין וואס הייסט שמעליש. די בעל הסולם האט אמאל געזאגט ששש געווען אמאל א מלך וואס איינער האט אים געטון א גרויסע טובה ער האט אים געראטעוועט געראטעוועט האט אים געגעבן די שליסל פון אוצרות אוצרות זהב בקיצור גיי אריין ווען דו ביסט קיצור איז אריין אין די אוצרות אנגעפאקט זעק זעק פון גאלד און זילבער, קענסט שלעפן זעק זעק? קען נישט, האט געשלעפט זעק זעק, ער האט עס געגעבן דער שומר מיט אפען גאס, וואס איז דאס? גיב עס אהער און גיב מיר א גיס אויס, ער האט געלאכט אזוי, איך האב דא א שליסל פון מלך, ער האט געזאגט, איך גיי אריין נאכאמאל, ער גייט אריין נאכאמאל, ער גייט אריין נאכאמאל, און פילט אן זעק זעק, ער איז אנגעשטאפט. אינדרויסן זענען די נשמה וואס איז דאס געווען אויסגעגאסן גלייך אויסגעגאסן גייט אריין נאכאמאל ער האט דעם שליסל איך האב דעם שליסל ער גייט אריין נאכאמאל און ער פילט אן נאכאמאל זעט ווי לעקער וואס איז דאס גיב עס אהער אויסגעגאסן אזוי האט ער געמאכט ביז סוף צוויי שעה די בעל הסימן ס'איז געענדיגט צוויי שעה ער איז ארויסגעגאנגען מיט די זעק נאך זאגן זיי אים אה איין מינוט ס'איז געענדיגט צוויי שעה ווארט צו האט ער אלצדינג אנגעפילט, אנגעפאקט אין זעק, און דאס איז דארט. די אלעס וואס איז אים אויסגעגאסן. איז ער געלאפן צום מלך, זאגט בעל הסולם, זאגט אים, זאג נאר, זיי מיר מסביר, וואס האסטו דא געמאכט מיט מיר? דו האסט מיר געוואלט א טובה טון, גיבסט מיר א שליסל אויף צוויי שעה, שיקסט אונטער דיינע שומרים זאלן מיר עס אויסגיסן, שפעטער זאלן עס צוריקלייגן, קענסט מסביר וואס דו האסט געוואלט? wake up רבותי! דער מלך האט אים געענטפערט אזוי, דו האסט מיר געראטעוועט, איך האב געוואלט געבן א טובה, צוויי שעה. צוויי שעה? אבער איך האב דאך געוואוסט אז נאך צען מינוט וועסטו האבן זעקס זעק, דו האסט דאך שוין חתונה מאכן קינדער מיט אייניקלעך, וועסט אריינגיין שוין אזוי מיט ציגארעס מיט קאוועס מיט טאביק איז שוין פונקט די צייט, איך האב דאך שוין צו חתונה, אבער איך האב דאך געוואלט זאלסט יא האבן צוויי שעה, א מיליאנער איז מיר נישט גענוג, איך האב געוואלט ווערן א מיליארדער זאלסטו וואקסן, פאר דערפאר האב איך דיך עס אויסגעגאסן, ממילא האסטו ארויסגענומען נאכאמאל אנגעפילט, איך האב נאר געשיקט נאכאמאל אבער ביז צוויי שעה, דאס איז אמת'ע צוויי שעה. אה רבותי האט ער געזאגט דאס איז א איד אויף די וועלט, האב איך האט א ירידה א נפילה הייבט אן צו וויינען צו קוועטשען, די גאנצע ירידה איז נאר וועגן דעם, ווייל תענוג תמידי אינו תענוג, דער רבוש"ע וויל מען זאל אויסנוצן די צייט, נאך א ירידה א נפילה געבט מען זיך א נעם, זאת חנוכה גיבט זיך א נעם, ממילא ווערט אויסגענוצט די לעבן דא, ווייל אז נישט תענוג תמידי אינו תענוג ס'איז גארנישט, די ירידה און די נפילה איז נאר ווייל מען זאל זיך קענען צוריקקאטשען, ער האט געזאגט דא, ווי וואלט אויסגעקוקט ווען יענער דארטן האט אים אויסגעגאסן די ערשטע מאל, יא, סתם אפגעבליט, איך גיי אהיים, האט ער אהיימגעגאנגען א עני מרוד, נאר ווייל ער האט זיך גענומען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, נאך וואס מ'האט אים אויסגעגאסן, דערפאר איז ער נתברר געווארן ס'איז בכלל נישט געווען קיין ירידה, בכלל נישט געווען קיין נפילה, נאר מ'האט אים עס אנגעפילט, דאס איז די לעבן פון דא פון. געווען מענטש, דאס איז א change פון ייאוש, דאס איז געווען די חשמונאים, שטיין 12 בחורים קעגן רבבות אין איין מיסט אויס וועלכן אויסגעגאסן, אבער זיי האבן געזאגט ניין אנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר, נע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה נסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. קודש אוי אין לנו רשות להשתמש בהם. אלא לראותן בלבד. להודות ולהלל לשמך הגדול על ניסיך ועל נפלאותיך. שטייט אין מאיר עיני חכמים מיט א מאמר נורא וואס מ'קען עס גארנישט איבערזאגן אויפן מויל. ער זאגט די אין ירושלמי שטייט מחזיק נתיביתא לרישא דכרע במודים, וואס איז די פשוטע פשט? מכה טובה פארן קאפ אז ס'קומט צו מודים גיבט ער זיך א ביק, טא דבר נורא, מחזיק נתיביתא לרישא דעלמא פארן בורא עולם, מחזיק טובה דכרע כביכול גיבט זיך א בייג אראפ במודים און אידן טאנצן פאר אים חנוכה לעכט, מען דאנקט אים, כורעים בהלל והודאה, כרע במודים, רבותי שכינה הקדושה בתוכנו, א שפרינג, א התעלות, א התרוממות. נאר קווין בלייבט דארטן אויבן. ווען דו זאגסט עפעס א מאמר אז קווין בהלל והודאה, ס'איז קווין. אין די גמרא איז קווין, קוון לפלניא, גע'גנב'עט, די וועלט זאגט זיך קבעת עתים לתורה, מ'דארף גנב'ענען צייט אויף תורה. קוון, קווין גנב'ענען. מ'גנב'עט, דא איז נישטא קיין פלאץ, דא איז נישט קיין פלאץ פון ניסים. קווין, מען גנב'עט עס אראפ פון אויבן דורך הלל והודאה ווען מען שפרינגט און מען דאנקט. דעמאלטס נעמט מען גנב'עט מען כביכול פון אויבן די ניסים. נו נו. נו.